Si, na habitantenan di Amboana mi kier a bisa nan ku nos tin un palu di Pasku, nos por yam'é un kerstboom. Mi ta spera ku tur habitante mesun amor ku nos tin pa ku e palu di Pasku, nos tres ku a bin ku e idea, mi ta ferwagt di tur habitante di Amboana pa nan kuida e palu i yuda nos pa bin ku mas ideanan iluminativo pa otro aña. Pasobra otro aña ku Dios ke lo bai tin pali Pasku tambe. I den mesun rosea mi ke pidi tur habitante di Ambuana ku pone maske ta un lus sende na bo kas èkstra parti pafó. Asina ku ken ku lora den e bario por mira ku e bario ta nèchi i iluminá i ku nos tin idea serio pa lanta nos bario hasié un di barionan i kisas un ehèmpel pa otro barionan di Boneiru tambe. Si tin hende ku tin ideanan den Amboana kinan òf kisas otro kaminda tambe ku tin gana di kolaborá ku bosnan idea, ku ken nan tin ku tuma kontakto? Bueno, nan por tuma kontakto ku Jefrou Esmeralda ku ta na Crèsh Yuwiri, tin na Ruska Boezem, Koffie tambe, i ami mes persona Eric Delanoy ku tur hende sa na unda nan ta haña mi den Amboana. I eigenlijk n'e pueblo di Boneiru mi kier a deseá nan tambe un felis kambio di aña, un felis Pasku i mi ta spera ku nos tur kuminsá wak den e direkshon di iluminá bo kas pasobra lus ta algu masha positivo i ta trese klaridat pa bo komunidat.